Awˬ yanˇ meuꞈ caˇ, yaˇ gaˬ la k'o, hoꞈ k'oˆ piˇ luˬ, kuˬ hkawˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tcuh taˍ ve, bon k'oˆ piˇ luˬ, bon k'oˆ piˇ luˬ, kuˬ hkawˇ na sheˍ. Caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ kaꞈ k'o, meuꞈ caˇ paˍ hui ha lehˬ jaˇ. Tiꞈ miˬ heh hk'aw chi nyi sheˍ, awˬ shiˍ awˬ nu mehˍ la peuˬ. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ awˬ nu chaw hk'oˆ leh, G'uiˬsha bon hk'aw chi mvuh tuˬ, caˇ mehˍ leh kuˬ hto la ve. Awˬ yawˇ g'uiˬ hk'aˇ, sheˉ yaˇ gaˬ k'o, kuˬ hpu naˍ kawehˇ, kuˬ hkawˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tcuh taˍ ve, bon hpu naˍ kawehˇ, bon hpu naˍ kawehˇ, kuˬ hkawˇ na sheˍ. Caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ kaꞈ k'o, meuꞈ caˇ paˍ hui ha lehˬ jaˇ. Tiꞈ miˬ heh hk'aw chi nyi sheˍ, awˬ shiˍ awˬ nu mehˍ la peuˬ. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ awˬ nu chaw hk'oˆ leh, G'uiˬsha bon hk'aw chi mvuh tuˬ, caˇ mehˍ leh kuˬ hto la ve. G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuhˍ ve kanˉ htaˇ te ve, chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, kanˉ te ve hk'e, kanˉ te ve hk'e, awˬ bon g'a peuˬ. Caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ kaꞈ k'o, meuꞈ Hello, hello, hello. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ pawehˇ, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ awˬ tanˇ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve yoˬ le. ဒီကနေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ လားဟူ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းတော်ကနေပြီးတော့ ကြီးမှူးကျင်းပတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကောက်သစ်စားပွဲ ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပွဲကို ကြားရောက်လာကြတဲ့ လူကြီးမင်းများအားလုံး ဓမ္မမိတ်ဆွေညီကိုများအားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ နောင်ဖာအသင်းတော်ကနေပြီးတော့ လှိုက်လွှဲနွေးထွေးစွာ ကြိုဆိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အခု ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း မစခင်မှာ ကျွန်တော်တို့ ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ် အစပြုဖို့ရန်အတွက် ဖြစ်ပါတယ်။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. 150 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ naꞈ laˇ leh g'a taˍ ve ngaˬ hui awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh teˇ geh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ pfuhˍ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve, chiˇ mvuh loˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh liꞈ hkawˇ ehˉ k'aˉ leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh loˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ uˉ nawˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve, chiˇ mvuh loˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha k'o G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh loˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ g'uˇ lawˬ yaꞈ hk'aˇ peu-eˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Chiˇ mvuh loˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh liꞈ hkawˇ ehˉ k'aˉ leh, Jawˇmawˇ k'o Jawˇmawˇ, G'uiˬsha k'o G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh loˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ g'uˇ lawˬ yaꞈ hk'aˇ peu-eˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ ti teˇ kaˬ le le lo nawˬ ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˇ leh chiˇ mvuh k'ai gaˇ le. Awˬ ceuˬ hk'oˆ shawˍ ve hpu daꞈ chehˇ ve, hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hpaˍ ehˉ ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ awˬ hkawˇ kuˬ leh, hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te taˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kawˆ leh chehˇ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve, yawˇ maˇ te taˍ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Meuꞈ meuꞈ ehˉ g'uˇ lo k'aꞈ hpehꞈ laˇ ve, suhˍ ve ehˉ k'o awˬ shiˍ hpehꞈ laˇ ve, a laˇ miˬ shiˍ jawˇ htaꞈ nyi awˬ shehˍ nyi sha leh daꞈ jaˇ, hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kawˆ leh chehˇ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve, yawˇ maˇ te taˍ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve, yawˇ maˇ te taˍ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tiˉ awˬ tanˇ awˬ pon le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ma htaꞈ heuˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ yawˇ htaꞈ tanˇ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Yawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ laˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ awˬ pon, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hpu taˇ taˇ chehˇ laˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hpawˇ lo nawˬ shu htaꞈ ga piˇ chehˇ-aw laˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve yoˬ le G'uiˬsha lehˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ le ngaˬ hui sheh yuˬ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ sheh yuˬ laˇ k'o ngaˬ hui lehˬ shonˇ paˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ k'o ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, awˬ nyi suhˉ hk'aw lo nawˬ laꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hkui piˇ teˇ piˇ le, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ gaˇ ve, sheh yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ sheh yuˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ paiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ chehˇ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ geh k'awꞈ caˇ leh k'a k'ai veuˬ le. Awˬ nyi suhˉ hk'aw lo nawˬ laꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hkui piˇ teˇ piˇ le, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ gaˇ ve, sheh yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. Sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. G'a nuˇ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma nawˬ sheh yuˬ laˇ ve pa bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve yoˬ. K'a chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh lawˬ leh chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hello. Awˬ hkawˇ jehˇ a le. ရှေးဦးစွာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ နောင်ဖန်လောင်း နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းတော်ရဲ့ 2024 ခုနှစ်အတွက် အသင်းတော်အိမ်ထောင်မိသားစုများရဲ့ အသင်းတော်အိမ်ထောင်မိသားစု 182 အိမ်ထောင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ ကောက်သီးစားပွဲ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း အစီအစဉ်မှာ ပါဝင်တက်ရောက်ပေးကြသော ချစ်တော်သမားမိတ်ဆွေများအားလုံးကို လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အစီအစဉ် အစအလယ်အဆုံးအထိ ကျွန်တော်တို့ လားဟူလိုပဲ ကျွန်တော်တို့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်သွားမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ လားဟူလို နားမလည်သောသူများ သည်းခံပေးဖို့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ ခုလို ကြွရောက်ပေးတဲ့အတွက်လည်း အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve nyiˇ nyiˇ chi awˉ hk'awꞈ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a 182 yehˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh, caˬ suhˉ caˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ bon lawˬ kuiˬ te tuˬ awˬ pon tiꞈ taˍ ve hk'e le kuˬ piˇ paˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ leh committee awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve hk'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le leh, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui ngaˬ hui geh teˇ geh laˬ leh awˬ hk'aw leh bon g'a chiˇ mvuh la ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw, ceˇ cawˬ teˇ maˬ teˇ maˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, bon yehˬ hk'aw hk'a chehˇ ve leh, ngaˬ hui online hk'oˆ lo hk'a nyi a leh ngaˬ hui bon chiˇ mvuh kuiˬ lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ haꞈ yuˬ leh bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a 182 yehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ kawehˆ ngaˇ maˬ oˇ suhˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. မြို့ပေါ်က ရပ်ကွက်ငါးခုနဲ့ အုပ်စုလေးစုထဲက အိမ်ထောင်မိသားစုပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chaw teˇ geh tiˉ hpoˆ a ve pehˇ ma pehˇ hpoˆ hk'e le maˇ heˆ le. Shinˉ nyi shinˉ nyi htaˇ cawˬ kuiˬ lo ca cawˬ daꞈ la ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi k'o, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, a shaꞈ hu ve kanˉ kaꞈ, bon kanˉ te ve, a suˉ yaˇ kanˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve a taˍ leh, le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'a gaˬ te taˍ ve yehˬ k'a teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ kuiˬ lo g'uˇ suhˍ nyi htaˇ maꞈ cawˇ shiˍ leh paˇ teˇ shiˍ tiˉ k'o, awˬ tehˬ yoˬ le vuiˬ taˇ ve naˉ, ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ vuiˬ taˇ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ taˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, le chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. K'o k'o, laꞈ meuˇ te ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve pa taw, chaw hpawˇ lo k'o laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ te taˇ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ te taˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ nyi leh laꞈ shawˍ piˇ k'ai ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi hk'e te piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui baˬ laˬ chaoˬ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma ve a shaꞈ hu k'o, aˬ htoꞈ ma ve te taˇ k'oˆ ve le k'o, vaꞈ hu paˍ teˇ hpaˍ k'o vaꞈ taˇ ve yoˬ le. K'o, hpu ceh ca ve teˇ hpaˍ k'o hpu taˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ hpu veˆ kaꞈ te keu a mawˬ le chi hk'e teˇ hpaˍ naˉ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh le, hpu taˇ taˇ keu leh pawehˇ te ve hk'aw maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ lo awˬ hoꞈ ha te ve hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui mawˬ ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, g'uˇ suhˍ lo teh ve awˬ hoꞈ ha ceh hpehꞈ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ chi pun awˬ ha pun G'uiˬsha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ k'ai kaꞈ vuiˬ taˇ ve vuiˬ taˇ ve tiˉ k'oˆ leh le yoˬ, vuiˬ taˇ ve hk'aˬ teˇ hk'awꞈ k'ai kaꞈ k'ai maꞈ cawˇ shiˍ leh paˇ teˇ shiˍ leh taˇ laˇ k'o chi vuiˬ taˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh maˇ te a ve pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ g'oˇ caˇ awˬ vuiˬ a ve mehˆ mehˍ te a ve ngaˬ hui g'aˆ hkawˆ te a ve pa taw g'aˆ hk'ehˇ cawˬ ve, nuˇ hkawˆ te a paˍ k'o nuˇ hk'ehˇ cawˬ leh muiˬ caˇ leh g'oˇ caˇ daꞈ jaˇ ve te a ve hk'a biˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ k'o chi teˇ hpaˍ cawˬ vuiˬ a ve maˇ heˆ. Te a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, yehˬ k'a 182 yehˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh k'awꞈ chiˇ a laˇ tuˬ ve, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ taˇ shiˍ 10 pun teˇ pun awˬ 187 htuˉ, awˬ htuˉ k'oˆ laˇ k'o yawˇ htuˉ pui lonˉ uiˍ jaˇ ve biˇ ve awˬ pon hpaˆ ve teˇ g'aꞈ k'oˆ ve leh le, oˇ ve k'o 187 htuˉ, awˬ taˆ a taˆ ve k'o 25 taˆ k'o, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˬ suhˉ hk'a awˬ pon taˇ taˍ ve hk'a peuˬ chi 60 pun g'a taˍ ve yoˬ. Teˇ htiˇ teˇ htiˇ te taˇ ve maˇ te le. Ngaˬ hui ve hk'aw chehˇ teˇ moˍ awˬ pun awˬ pun taˇ ve, teˇ pun taˇ ve, nyiˇ pun taˇ ve, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a te leh keu taˍ ve yoˬ. Laˬ ve hkui chaw kehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ taˇ ve k'o, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Naˆ tsuhˇ hawˉ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ taˇ ve, laˬ miˬ te a ve k'o, laˬ teˇ hpaˍ te a ve a taˍ leh awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ le le lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve a shaꞈ hu ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve. Chi bawˆ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Caˬ taˇ shiˍ 187 htuˉ leh 25 taˆ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le k'o 200 htuˉ hpaˆ g'a ve le. Chi hk'awꞈ hk'e leh meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nu tawˆ ve maˇ daꞈ ve pa taw chi hk'e ceh tiˉ g'a ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ ma lonˉ Cho Cho Aˬ, bon g'aˇ teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Daniel Sawˇ bon biˇ ceˇ cawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma Moˉ naˬ ngaˬ hui Baˬ taiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ pon le tanˇ tuˬ leh teˇ ceuˬ le awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw saˍ laꞈ lonˉ Henry ngaˬ hui meuˇ peˇ nehˬ ve hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon maˍ laˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ maˬ mawˬ le. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ yoˬ le. K'o chi teˇ pawˆ ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ maˬ mawˬ le htaꞈ kuˬ leh, bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ k'o, laˬ tuˬ ve Christmas teˇ pawˆ gaˬ k'o ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te taˍ ve le saˍ laꞈ lonˉ Htoˇ Sheˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo k'ai ve k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la tcuh ve k'o, neˇ hk'awꞈ paˉ gaˬ k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Bawˇ niˬ hui kaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te aˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon chi hk'e dawˇ law taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ saˍ laꞈ ma Hpawˇ le ngaˬ hui naˇ paˉ hkaˇ ceˇ cawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve tiˉ k'o ngaˬ hui awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve a pfuhˍ saˍ laꞈ lonˉ Reverend Caˬ G'uiˬ heh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'aˇ suhˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw ve leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma Cho Cho Aˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12 te leh 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hiˉ hiˉ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ jaˇ ve Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ piˇ haꞈ shaˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ hti tawˆ la tuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui a seˍ seˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ teˇ geh chehˇ taˍ leh, awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. kuiˬ hk'aw shehˉ pon leh, ha lehˬ ve chehˇ sha ve bon piˇ laˇ ve bon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh, teˇ chi pun teˇ pun taˇ piˇ ve hk'aw, loˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ piˇ leh, yawˇ bon g'a nyi dawˇ nawˇ loˬ. Awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw laˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e yawˇ ve bon, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi, biˇ sheˍ chehˇ ve yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'a sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon hk'a ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'awˇ nyi chiˇ mvuh. Aˍmenˍ. Chaw moˍ lonˉ Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Saˍ laꞈ Daniel Sawˇ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, g'a taˍ ve liꞈ k'uˉ liꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ leh shehˆ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ awˬ to g'aw leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na leh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ nawˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve cawˇ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh. Nawˬ hui ve hkoˇ hk'aw leh teˇ miˇ heh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇ miˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. K'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ k'a mvuh hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve a suhˍ sheˍ naˍ baꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha bon naꞈ laˇ k'oˆ ve k'a mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬ Pawˇluꞈ ve bon chiˇ mvuh ve k'a mvuh liꞈ hk'aw ve k'a mvuh liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ laˇ maˇ jaˇ, mawˬ k'awꞈ jaˇ yawˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ daꞈ. Yawˇ bon nawˬ yehˬ teˇ hk'awꞈ leh bon naꞈ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon miˬguiˬ hk'oˆ teˇ sheˍ chehˇ. Bon uiˍ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ tehꞈ chehˇ ve. Awˬ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, baꞈ taiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma hpehꞈ ve shaˍ ma Moˉ naˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo gaˬ la tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ ehˉ 18. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na taˍ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Do, do, so, mi, do, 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 mi, so, do, mi, do, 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 mi, so, mi, do. Sing. Hpaˍ shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ yawˇ te hpaˍ taˍ ve, awˬ nyi awˬ ha leh awˬ tcuh awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hawˉ mvuhˇ yeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ te hpaˍ taˍ ve, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw hk'oˆ yaˇ laˇ. Laˇ shawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw hk'oˆ yaˇ laˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw caˇ suhˉ g'a caˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon chaw hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Tiꞈ miˬ htaꞈ ngaˬ hui meh daꞈ ve awˬ yawˬ sheˍ. Yehˬ laˬ uiˍ la tuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve, awˬ shiˍ nawˬ laˬ maˇ laˬ tuˬ yawˇ te laˇ ve, chaw yaˇ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw hk'oˆ yaˇ laˇ. Laˇ shawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw hk'oˆ yaˇ laˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw caˇ suhˉ g'a caˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon chaw hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ hpaˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htawˇ nyi shaˍ jaˇ ve, hk'aw pui lawˬ k'aꞈ teˇ hpaˍ suhˉ ceh maˇ ceh hui, ha pui ha hpawˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aꞈ nyi shaˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw hk'oˆ yaˇ laˇ. Laˇ shawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw hk'oˆ yaˇ laˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw caˇ suhˉ g'a caˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon chaw hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 2024 hk'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a 182 yehˬ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ leh, chiˇ aꞈ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ leh, tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Shaˍ lonˉ Henry sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon shinˉ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ co-e laˇ caˇ a shaꞈ teꞈ k'ai taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ chi ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi ve teˇ nyi awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon g'a ve g'aw nyi ve htaꞈ chiˇ mvuh leh, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ ca leh yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a tiˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ hpawnˬ chiˇ mvuh chehˇ peuˬ. Loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh la ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ cuˇ leh loꞈ la chehˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo haꞈ g'a ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a nu taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ leuˉ kuiˬ hpehꞈ taˍ ve g'aˇ e g'aˇ nu kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi chiˇ mvuh hkawˇ nawˬ meh g'uˇ suhˉ lo yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ tsuhˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ tanˬ leh a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh biˇ k'ai uiˍ la mvuh la chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ le le te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ha k'a g'a te laˬ chehˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve teˇ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 23 nyi yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a 182 yehˬ, yaˇ kawehˇ ngaˇ maˬ uˉ suhˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le geh lo G'uiˬsha geh lo haꞈ g'a ve bon htaꞈ g'aw nyi leh yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ ci awˬ meh awˬ g'aˇ maˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ cheuˬ ve puiˉ ve te puiˉ hteꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha taˍ laˬ taˍ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo haꞈ g'a ve taˍ laˬ taˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui teˇ geh co caˇ leh te tuˬ a hkaw-anˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a chehˇ ve pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ bon chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ha lehˬ ha k'a chi hk'e ve G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh bon chiˇ mvuh awˬ suhˉ caˇ pawehˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a bon chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le k'awꞈ g'aw nyi leh bon g'aw nyi leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a 182 yehˬ chi awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui yaꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ cuˇ leh aꞈ laˇ taˍ ve pa taw leh, a shu yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yonˍ g'a leh nyi hk'aˇ suh leh aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ shiˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon leuˉ leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, nyi teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le chi ve teˇ shiˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ shinˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, yehˬ shehˍ ma g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ leuˉ leh nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nyi caˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ htaiˍ yawˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpu shi ca chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ yehˬ k'a a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te caˇ chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, ceˇ paˍ caꞈ ma hu caˇ chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, shaˉ naˉ kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh g'a te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve pa taw leh leuˉ leh yehˬ k'a awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a 182 yehˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh k'o chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hoˉ naꞈ hpehꞈ ve k'o leuˉ leh leuˉ leh uiˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, hawˉ ve committee awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, leh yaˇ kawehˇ awˬ hk'aw lo yaˇ kawehˇ mvuhˇ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ tcuhˉ yaˇ chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ leh aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh ga laˇ ve pa taw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo haꞈ g'a ve bon htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tanˇ piˇ ve tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ hk'awꞈ teˇ chi pun teˇ pun caˬ shiˍ 182 htuˇ 25 taˆ g'a taˍ peuˬ. Chi ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ caˬ hk'a kaꞈ 60 pun hk'a geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ lo yuˬ laˬ leh tanˇ chehˇ luˬ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ chi pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ htaꞈ heꞈ caˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkeu laˇ tuˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ca leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, a shu yawˇ haꞈ g'a ve bon htaꞈ g'aw nyi leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha tanˇ piˇ luˬ piˇ ve leh hpu tanˇ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'awˇ caˇ heꞈ caˇ ve maˇ g'a cawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'ai k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tanˇ piˇ puiˉ tuˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi piˇ laˇ chehˇ ve tanˇ tuˬ chi hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh k'o chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Tanˇ shehˍ luˬ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ keh, yaꞈ nyi ma leˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shu yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cheuˬ ve puiˉ ve a cuˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh te tawˆ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ lo ngaˬ hui tanˇ chehˇ luˬ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shaꞈ hu chehˇ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ lo hpeuꞈ tawˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ caˉ leh a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chi ve lehˬ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na hpanˍ sheˍ ceˬ shaˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha mawˇ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ lo ngaˬ hui lehˬ mehˆ naˆ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve faˉ maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ hk'a tawˍ lehˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh shiˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh k'o chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ cheuˬ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw nyi caˇ htaˇ cheuˬ ve puiˉ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ a cuˇ leh a shu yawˇ a shaꞈ hu chehˇ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha hkui paˇ lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ meuˇ hkui meuˇ te paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi k'aw jaw awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te taˍ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ peuˬ. Te taˍ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ te taˍ ve chi hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ leh ngaˬ hui te g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ lo k'o htawˇ, a shu yawˇ a shaꞈ hu g'a tuˬ ve kanˉ dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ k'awꞈ caˉ leh tawˆ la g'a tuˬ leh, k'awꞈ caˉ leh te k'ai cawˇ ve kanˉ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ laˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cheuˬ ve puiˉ ve aꞈ cuˇ leh leuˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ chi ve hk'a shuˍ yehˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, caꞈ hk'eu tcuhˉ hk'eu teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw TV uiˍ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh g'a yehˇ k'ai chehˇ ve pa taw leh G'uiˬsha chi ve kaꞈ nawˬ laꞈ sheh k'o chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ te taˍ ve awˬ hk'aw hk'a leh luˬ puiˉ ve, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ laˇ k'o, chi ve htaꞈ yehˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve k'o, yehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve mawˇ jeˬ chi aꞈ cuˇ leh baˆ tawˆ la g'a tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nyi g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve hti ve uiˍ ve teˇ shiˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ nawˬ laꞈ sheh k'o chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve awˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh maˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ uiˍ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ shiˍ gaˇ pawˍ piˇ pa leh, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ kawˇ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ te caˇ te leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui kaꞈ naˬ heuˆ na g'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ le k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a bon chiˇ mvuh la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cheuˬ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma hpu nyi ma kehˬ leh jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ taˆ la sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve, chiˇ mvuh hkawˇ k'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ, taˇ chehˇ loˍ chehˇ ve, taˇ tuˬ lawˬ tuˬ taˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Shaˍlonˉ maˬ maˬ lehˬ geh teˇ caˉ bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ suhˍ sheˍ naˍ baꞈ k'awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve nyiˇ puˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaˇ bon hkawˇ na leh teˇ geh k'a peuˬ k'o bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Hk'aw daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ hk'e hpehꞈ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ yehˬ hk'aw cawˬ ve k'o, yehˬ k'a haꞈ g'awˬ ve htawˇ, nyi ma maˇ g'a dawˇ haˍ. Hpu shi maˇ cawˬ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve k'o, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a yoˬ. Hk'e leh yehˬ k'a hk'aw uˉ peunˍ ve k'o, hk'aˬ ma nawˬ daꞈ tuˬ le. Shiˍ peuˬ ve yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve k'o, ha lehˬ ve biˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ yehˬ hk'aw cawˬ ve k'o, yehˬ k'a haꞈ g'awˬ ve htawˇ, nyi ma maˇ g'a dawˇ haˍ. Hpu shi maˇ cawˬ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve k'o, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a yoˬ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a hkaw aˬ peꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh gaˬ la chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yan laˇ ve yoˬ le. Hk'e saˍ laꞈ lonˉ kuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a ciˉ k'o a naˬ jaˇ ve yoˬ le. A ciˉ k'o a naˬ jaˇ k'oˆ piˇ le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ tuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e a naˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve le, choˬ kaˬ lo chehˇ leh uiˍ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw le, ngaˬ awˬ to 1969 hk'awꞈ le, te leh awˬ hk'e 1988 hk'a gaˬ le, a shaꞈ 6 hk'awꞈ te leh awˬ hk'e 25 hk'awꞈ hk'a gaˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo uiˍ la taˍ ve yoˬ. 1988 htaˇ leh oˇ hpawˇ yehˬ k'a ca leh oˇ hpawˇ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha choˬ kaˬ lo sheh yuˬ laˇ ve bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sho eˬ htaˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ve bon yehˬ chi chi hk'e maˇ heˆ. Yaꞈ nyi k'o, yawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaiˍ la pa la chehˇ ve g'a mawˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ k'o awˬ hk'e, awˬ hk'oˆ nyi peuˬ a nyi k'o kaꞈ le suhˆ cawˆ de de yoˬ le. Haˉ pui baˆ ehˉ chi chi hehˉ te leh awˬ hk'e beh a leh awˬ hk'e, suhˆ cawˆ teˇ maˬ teˇ maˬ awˬ kaˍ kaꞈ na gu na gaˉ pehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Hk'e k'o awˬ hawˉ kaꞈ chi hk'e le te leh maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ hk'e bon yehˬ haꞈ ve leh naˍ, hko jaˇ ve leh naˍ kaꞈ maˇ shuˍ, chi awˬ hawˉ tiˉ loꞈ e ve liꞈ guiˇ ve, cawˬ k'aw cawˬ hawˉ suh loꞈ e noˉ hk'oˆ suh taˆ guiˇ ve, bon yehˬ k'oˆ k'o chehˇ gaˇ jaˇ ve, hko ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ naˍ maˇ shuˍ le. Hk'e k'o oˇ htaˇ, oˇ teˇ co e oˇ teˇ yanˇ k'o hk'e hkawˉ yehˬ te kaꞈ choˬ kaˬ lo te ve le. Hk'e yaˇ nehˬ hpehꞈ la k'o hkawˉ yehˬ g'a te k'o lehˬ, chi ve teˇ shiˉ lehˬ le, eˉ lehˉ htoꞈ kaꞈ maˇ heˆ, htehˇ naˬ kaꞈ maˇ heˆ, ngehˇ ngehˇ teˇ g'aˇ le, htehˇ naˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'o chi teˇ shiˉ mawˬ le maˇ laˬ awˬ lawn k'o le. Hkawˉ yehˬ te ve ngehˇ ngehˇ te k'o le, awˬ hkawˇ a maˇ k'awꞈ pa daꞈ sheˍ pa taw le. Beˇ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ viˉ saˍ laꞈ saiˉ loˍ maˇ laˬ law k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ shiˍ law le. Saˍ laꞈ uˉ saiˉ loˍ le k'oˆ gaˇ ve, oˇ teˇ co e oˇ teˇ yanˇ k'o hkawˉ yehˬ k'awꞈ te kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le te leh awˬ hk'e caˬ suhˉ caˇ ve le, bon chiˇ mvuh ve hkawˉ yehˬ maˇ g'a k'a jaw taˉ le. 1969 te leh 1988 awˬ kaˍ, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ lawn, hk'e k'o oˇ htaˇ awˬ chawꞈ chehˇ ve awˬ liꞈ henˇ leh awˬ hk'e cawˇ yehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve awˬ pa taw le, bon hpawˇ chi bon maˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te jaw ve awˬ pa taw leh, maˇ kaˇ jaw hk'e le k'ai maˇ le. Caˬ suhˉ caˇ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Hk'e caˬ suhˉ caˇ ve awˬ lawn chi hk'aˬ htaˇ g'a k'a, Hkriꞈ hk'awꞈ 2000 le, AD 2000, bon chiˇ mvuh pawehˇ ngaˬ hui Tachileik nehˬ TLBA le, 2000 bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ve, ngaˬ ve ဒုတိယဝမ်းကွဲ le, second cousin le, saˍ maˍ lonˉ naˍ lawˇ bon leh awˬ hk'e chi teˇ hkui k'o awˬ hk'e Reverend Doctor Robert Pun hpehꞈ-oˬ ve le. Oˇ htaˇ k'o yawˇ saˍ laꞈ Robert Pun k'oˆ leh yawˇ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aw gaˬ la leh, saˍ maˍ lonˉ naˍ lawˇ bon bon maˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ bon pawehˇ te gaˇ puiˉ jaˇ, bon pawehˇ haꞈ jaˇ, pawehˇ te puiˉ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve. Hk'e caˬ suhˉ caˇ ve k'o, oˇ teˇ yanˇ htaˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ lawn g'a kaˇ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu k'awꞈ ca henˇ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu hk'aw g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ ve uiˍ jaˇ ve bon pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ awˬ lawn kaꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 23 ehˉ 14, 17, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23 ehˉ 4, Tawˆ k'ai ve liꞈ 34 ehˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo le, bon pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ htaˇ, ca g'euꞈ ca jawꞈ htaˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ leh aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi ve teˇ hpaˍ le, teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve. Chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ le 20 laˆ cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a laˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ. Caˬ suhˉ caˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e tcuhˉ caꞈ maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ chehˇ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ chehˇ-aw. Yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Heh puiˉ hk'aw ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a taˇ ve, oˇ ve teˇ nyi k'o awˬ hk'e bon g'a lawˬ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ 34, 20 k'o hk'e, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to k'awˇ lehˬ maˇ g'a te laˬ. Yaꞈ nyi hk'a shuˍ te leh awˬ hk'e, a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma te k'o chi le, tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a yuˬ veu laˇ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ htaˇ, a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e, Tawˇ naˉ ve liꞈ 3:9, 10 awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ paˍ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a te ve le. Shu hkawˇ leuˉ maˇ g'a leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve pa taw te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te. Chi ve teˇ hk'awꞈ Uˍ taˍ ve teˇ shiˉ le, ngaˬ hui pa pehˇ Beˍtaˍniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo Reverend Doctor Robert Pu yawˇ bon hkawˇ maˍ ve le. Ngaˬ awˬ to oˇ kaˬ lo maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Facebook nyi hk'e jaˇ leh ngaˬ Facebook hk'aw nyi piˇ-a leh, chaw teˇ g'aˇ teˇ tawˆ ehˉ kuiˬ-a law. Teˇ tawˆ ehˉ g'a kaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ha lehˬ ha k'a te k'o law, ha lehˬ ha k'a taˆ k'o law, ha lehˬ ha k'a le. Taˇ ve awˬ luˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, 10 pun teˇ pun, a sheh htaˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ g'aw hk'awꞈ ve kaꞈ a shu-e, Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e htaˇ le, 10 pun teˇ pun heˍ caˇ ve awˬ lawn, hiˉ yuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ-a. Yaꞈ nyi htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, ha lehˬ ha k'o, 10 pun teˇ pun keu k'oˆ laˇ k'o, nyiˇ pun shehˆ pun keu cawˇ ce yaw k'o, tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a ve teˇ shehˉ k'oˆ-a k'o, nyiˇ shehˉ shehˆ shehˉ oˇ hk'e te keu cawˇ ce ha lehˬ ha k'a. Chi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ laˇ ve kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o hk'e, ngaˬ g'a kaˇ ve hk'e ceh le, ngaˬ g'a mawˬ ve hk'e ceh tiˉ k'o, taˇ ve luˬ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Ngaˬ hui neˬ siˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yonˍ maˇ heˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bon g'a lawˬ ve, teˇ g'aˇ le le bon yehˬ lo g'a laˬ ve, peuˬ leh awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to leh a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh yehˬ hk'aw lo a shu htaˇ awˬ ceˬ cawˬ ve pa taw, awˬ ceˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ leh a shu yawˇ geh lo haˉ chehˇ ve tehˇ hkoˍ neˬ dawˇ le, haˉ chehˇ ve Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ le, leh awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ le, hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo g'a shiˍ laˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a nyi ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e ngaˬ awˬ to 1963 htaˇ Miˇ ciˇ naˇ lo paw taˍ ve yoˬ. 63, 1968 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ pa chi awˬ hk'e puˍ taˍ awˬ lo maꞈ bawˆ leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ suh ve le. K'o ngaˬ e chi awˬ hk'e mehˇchawˇma hpehꞈ sheˍ yoˬ. Hk'e k'o chaw lawˬ meuˇ paˍ vaiˉ te aˉ leh k'ai taˍ ve awˬ pa taw, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve awˬ choˬ kaꞈ mvuhˇ ciˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve first cousin le, วงแคว le, maˇ hkawˇ k'o วงแคว le, teˇ g'aˇ awˬ viˉ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi yaˇ awˬ hk'e ve le. Yawˇ ve วงแคว awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ maˍ awˬ paˇ le, hk'e k'o saˍ laꞈ uˉ maˍ awˬ kaw le, chi awˬ hk'e yawˇ ve วงแคว awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'aw-e ve hpehꞈ ve pa taw choˬ kaˬ lo k'awꞈ la ve le. Saˍ laꞈ lonˉ maˍ awˬ paˇ geh chehˇ. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ hk'e yawˇ mehˇchawˇma te leh bon yehˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ. A sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ awˬ to oˇ hpawˇ lo yehˬ k'a ca leh oˇ hpawˇ lo cuˇ yiˍ saˍ laꞈ k'awꞈ tawˆ-e leh Liꞈ hpu henˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ k'awꞈ te leh oˇ hpawˇ lo kuˬ kaꞈ maˇ laˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shu yawˇ ve a loˍ te leh awˬ hk'e oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi ma maˇ sha ve pa taw, ngaˬ awˬ to k'o awˬ hk'e bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve yawˇ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ maˇ laˬ ce, yawˇ a haꞈ shaˉ chehˇ k'o nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ g'a, nawˬ k'ai maˇ g'a, laˬ maˇ g'a. Yawˇ chi awˬ bon yehˬ chi ve haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve yawˇ haꞈ jaˇ. Shu hk'a chaw k'ai kaꞈ yawˇ maˇ k'ai. K'oˆ gaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e mehˇchawˇma chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve le. Ngaˬ e chi awˬ hk'e choˬ kaꞈ ceh tiˉ chehˇ leh Covid g'uˇ suhˍ htaˇ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve, ngaˬ e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve mehˇchawˇma te chehˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ hk'e, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve awˬ leh meuˇ tuˍ piˇ mehˇ piˇ ve kanˉ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a sho eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ htaꞈ k'o awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve, maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ chi awˬ hk'e caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha te tcuh ve hk'e te laˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, sheh htaˇ ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaoˇ teˇ shaˉ, Kaoˇ teˇ shaˉ pawehˇ le, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'o hk'e, teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ dawˇ ve le. Oˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ dawˇ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ choˬ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ kaꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ kaꞈ yoˬ, leuˇ la dawˇ leh le, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, ngaˬ hui MBC, maˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ k'o hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le November 21 shiˉ htaˇ cawˬ ve ceˇ yawˇ hui le. Chi hk'awꞈ hk'e 2024 November 11, 17 le. Chi ve kaꞈ a sho eˬ htaˇ, 1850, 1865, 1948 leh 1962 teˇ yanˇ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ leh, chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ ve ce. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ htaꞈ yawˇ hui te ve. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ yawˇ hui te ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ce. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi awˬ hk'e, Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve yehˬ k'a, Hkriꞈ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh te chehˇ ve yehˬ k'a tehꞈ na g'a ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ lehˬ ce, အိမ်ထောင် le, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. ခရစ်ယာန်ဘာသာသည် အိမ်ထောင်မှ အစပြုပါသည်။ Christianity begins at home le. Chi awˬ hk'e Tillman Hobson k'oˆ taˍ ve le. Christianity begins at home le. ခရစ်ယာန်ဘာသာသည် အိမ်ထောင်မှ အစပြုပါ၏။ Yehˬ k'a, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ hk'e venˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ le, G'uiˬsha te hpanˍ leh yuˬ ceh piˇ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e yehˬ k'a hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ le yawˇ bon maˍ chehˇ ve, a nyi shawˉ k'o awˬ hk'e bon maˍ hkawˇ naˍ baꞈ le 1391 maˬ gaˬ le. 1391 awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'e yehˬ k'a taˇ baˬ daꞈ, yehˬ k'a taˇ baˬ daꞈ, yehˬ k'a taˇ baˬ daꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ le, Maˍkuˆ liꞈ 19, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ. G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e yehˬ k'a maˇ g'a baˬ daꞈ, maˇ g'a baˬ daꞈ, g'a heuˆ awˬ k'o teˇ co-e chi ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, taˇ hkiˬ taˇ monˇ ceˇ le, bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve, hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ na le. Iˉ mvuhˇ chaw hk'e ciˇ a te k'o g'a ciˇ nyi ve ceˇ, ciˇ sha naˍ maˇ ciˇ sha naˍ le. Naˆ vuiˬ a te k'o g'a bawˆ nyi ve ceˇ, naˆ chi daꞈ naˍ maˇ daꞈ naˍ. Chaw hk'e oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ Eˇnawˆ pun teˇ pawˆ caˇ liꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi le, naˆ bawˆ ve awˬ lawn aꞈ tehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, naˆ chi awˬ hk'e vuiˬ a te k'o g'a bawˆ nyi ceˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve. Chaw awˬ hk'e bawˆ nyi tuˬ maˇ loˍ le. Naˆ chi chaw yaˇ te a ve pa taw leh Maˇ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ la puiˉ-aˆ le. Maˇ bawˆ sha kaꞈ maˇ bawˆ sha la puiˉ-aˆ. Chaw chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi G'uiˬsha te taˍ ve pa taw hk'a caweh te-a ve ceˇ, hk'a caweh bawˆ nyi tuˬ maˇ loˍ le. Hk'a caweh te-a ve taˇ bawˆ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ kiˍ taˇ moˉ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ ca, naˍ paw kaꞈ hk'a dehꞈ na ce, mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi. Ngaˬ chaw awˬ hk'e Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ le, caˇ oˇ te ve 25 hk'awꞈ le, 25 hk'awꞈ le, a shaꞈ 60 gaˬ peuˬ ve pa taw jehˇ-oˬ le. 25 hk'awꞈ te leh jehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu maˍ ve kanˉ jehˇ tuˬ hk'a dehꞈ liꞈ taˍ leh awˬ hk'e lawˬ kaꞈ, Liꞈ hpu ga maˍ sheˍ k'oˆ laˇ leh, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'a biˇ Liꞈ hpu maˍ ve kanˉ tiˉ k'o te chehˇ sheˍ. 26 hk'awꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh tiˉ chehˇ pa taw, yawˇ hui htaꞈ nyi ve le. Yawˇ hui htaꞈ nyi leh awˬ hk'e taˇ kiˍ taˇ moˉ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ lehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui chiˇ aꞈ leh henˇ laˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ le, hk'a dehꞈ heˆ le. Laˬ htaˇ k'o htawˇ hk'aˬ shaˍ laˬ ve, chehˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ daꞈ, aˉ hk'aw tiˉ k'o daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaꞈ gaˬ la-o, teˇ shawˉ teˇ haˉ le g'a mawˬ chehˇ ve pa taw leh, daꞈ daꞈ k'oˆ leh laˬ kaꞈ le, maˇ heˆ lawˬ le. 26 hk'awꞈ g'a mawˬ ve aꞈ, cuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ထောက်ခံ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ cuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ ထောက်ခံ k'o, shu yaˇ maˇ hu-o le. Caˬ shiˍ maˇ shaw keu piˇ-oˬ, ha pa hpu maˇ piˇ-oˬ. Hk'e ngaˬ ve cuˇ caˬ awˬ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ, ngaˬ maˇ g'aw gaˇ k'oˆ piˇ. Teˇ hk'awꞈ le le g'aw g'aw leh te g'a laˇ k'o, awˬ hk'e maˇ heˆ lawˬ k'oˆ piˇ le. Teˇ cawˇ yehˬ teˇ cawˇ yehˬ kaꞈ gaˬ la paˆ le. Teˇ cawˇ yehˬ teˇ cawˇ yehˬ kaꞈ gaˬ la paˆ. Teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'e maˇ cheˇ tuiˆ yaꞈ cheˇ tuiˆ baˬ kaꞈ, caoˉ maˇ htawˇ pehˍ miˬ ca cheˇ tuiˆ la mawˬ le. Ca cheˇ tuiˆ la hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ kawˆ k'o chi, maˇ kawˆ shu mawˇ hk'awˇ caˇ ve maˇ heˆ k'o, nawˬ chaw haˉ paˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ-aˆ. Maˇ kawˆ k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ chaw. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yaˇ nehˬ htaˇ k'o awˬ hk'e taˇ kiˍ taˇ moˉ le. Yaˇ nehˬ htaˇ k'o heuˆ gaˇ jaˇ ve chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le, maˇ mawˬ-a k'o chehˇ maˇ g'a-o. Teˇ nyi le le Liꞈ hpu teˇ geh henˇ chehˇ kaꞈ, oˇ ca k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ sheˍ k'oˆ ve le. Ca k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ sheˍ. Chaˬ lonˉ naˍ taˍ ve a ma k'oˆ le, chaw yonˍ maˇ g'a ceˇ-oˬ. Chaw maˇ mawˬ kuiˬ leh 3 miˬ niꞈ k'ai laˇ k'o maˇ yonˍ g'a k'oˆ ve chi, kanˉ chaw hk'aˬ mo maˇ heˆ leh le. Taˇ kiˍ taˇ moˉ. Henˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ henˇ sheˍ k'o maˇ na pawˉ ca ve k'oˆ ma. Awˉ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ peuˬ leh k'oꞈ-e peu-a nyi sheˍ, maˇ heuˆ daꞈ mawˬ. Maˇ heuˆ daꞈ mawˬ. Teˇ hpaˍ doˇ chaw tiˉ k'awꞈ pawˉ ca leh awˬ hk'e cawˬ kaꞈ le. G'uiˬsha awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ Aˍdanˍ Eˇvaˆ htaꞈ le, Eˇvaˆ htaꞈ yawˇ Aˍdanˍ geh shiˍ laˬ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ peuˬ htaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu te tcuh ve k'oˆ ma. Naˍ baꞈ teˇ awˬ laꞈ k'awꞈ toˆ sheˍ, laꞈ sheh toˆ sheˍ. Yawˇ hui maˇ heˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ awˉ lawˉ te, hkui sheh awˉ lawˉ toˆ sheˍ. Liꞈ hpu henˇ-a k'oˆ leh laˬ ve hkui sheh toˆ ve pa taw leh henˇ maˇ g'a, g'a jehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le. K'oˆ gaˇ ve maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o g'a gaˇ jaˇ suh la yoˬ, suh miˇ tcuh hteh yoˬ le. K'awꞈ g'a laˇ k'o, maˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ law le. K'awꞈ g'a laˇ k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ, အချစ်မှာ မျက်စိမရှိ. Haꞈ laˇ k'o maˇ moˍ ve yoˬ, maˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Kuiˉ-ehˍ te-a laˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ daꞈ ve ceˇ. Nawˬ awˬ hpawˇ maˇ daꞈ kaꞈ oˇ ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve. Teˇ g'aˇ cawˬ, mehˆ hpfuhˇ kuiˉ-ehˍ te g'uiˬ haw hehˆ leh le, awˬ miˇ ma g'a law k'oˆ ma le. Awˬ miˇ ma kaꞈ daꞈ jaˇ. Haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. K'awꞈ g'a, g'a laˇ peuˬ, g'a peuˬ heuˆ daꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o mehˆ shiˍ hk'aˬ hk'aˬ tawˆ la naˍ maˇ shiˍ. Maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ kuiˉ-ehˍ te k'o ca k'oˆ-a leh shu hoˆ htaꞈ piˇ la ve. Maˇ g'a shiˍ htaˇ teˇ k'o haꞈ ve chi mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. G'a laˇ k'o mehˆ shiˍ hk'a biˇ tawˆ la puiˉ-a, chi awˬ pa taw leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve ceˇ. G'a peuˬ k'o maˇ g'a baˬ daꞈ, a sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e caw caw le k'o teˇ co-e chi ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ co-e chi ve teˇ g'aˇ ceh. Chi pa taw leh yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, chi social media, Facebook hk'aw g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ ချစ်သူရည်းစား ထားခြင်းသည် နွားလှည်းစီးခြင်းနှင့် တူသည်. Nuˇ lawˬ ciˇ ve a shuˍ ceˇ. Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve, nuˇ lawˬ chi awˬ hk'e ciˇ maˇ sha k'o pawˆ ce hpehꞈ ve, naˬ kaꞈ ciˇ cehˇ yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ maˇ cawˇ k'o hpaˆ daꞈ ve, a tehˉ kawehˇ teˇ hkeh yoˬ le. Hawˬ kaꞈ teˇ hkeh yoˬ, hawˬ leh maˇ suh. Tzuhˬ dawˬ kaꞈ teˇ hkeh yoˬ, tzuhˬ bvuhˆ htaˇ ceh yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, hk'a sheh geh ca taˍ kaꞈ taˍ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ naꞈ uˉ te a ve k'oˆ ma, yawˇ uˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ maˆ k'ai law k'oˆ ma, naꞈ uˉ k'awꞈ te k'ai law, meuˉ lehꞈ maˇ g'a. Nuˇ lawˬ ciˇ ve hk'e ceh. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a taˍ-oˬ k'o, yehˬ k'a ca-oˬ k'oˆ k'o, caꞈ poˍ ciˇ ve a shu ceˇ. Caꞈ poˍ chi awˬ hk'e tu a laˇ k'o lehˬ maˇ leh ceh. A lo ngaˬ oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ, ngaˬ teˇ hkui pawˆ ci a shaˍ te maˇ hpehꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha yuˬ caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ. Teˇ co-e chi ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ k'o le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te chehˇ ve le. G'uiˬsha yehˬ k'a piˇ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, k'aˉ g'awˬ caˬ suhˉ caˇ ve, caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh ve, chi beuꞈ Laˇ huˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ uiˍ la uiˍ la leh le, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Laˇ Wen le, ngaˬ hui TLBA ve saˍ laꞈ lonˉ Laˇ Wen caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve Laˇ huˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve ceˇ, Laˇ huˍ yaˇ meh caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve law ceˇ ma. Caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve laˇ, bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve laˇ le, chi ve hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ cawˇ k'oˆ law le. Caˬ suhˉ caˇ leh bon chiˇ mvuh ve, caˬ suhˉ g'a caˇ ve pa taw bon chiˇ mvuh ve, bon chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh caˬ suhˉ g'a caˇ ve, chi ve nyiˇ maˬ chi awˬ hk'e hpaˆ daꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te ve, chi ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo shu daꞈ ve teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, bon chiˇ mvuh ve, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a ve, bon chiˇ mvuh ve, yehˬ k'a, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a cawˬ chehˇ tcuh laˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve pon bon chiˇ mvuh ve, k'o 2024 ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a mawˬ peuˬ, bon chiˇ mvuh ve, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ bon chiˇ mvuh ve, ti taˍ ve awˬ ceuˬ, choˬ kaˬ lo panˇ tiˇ ngaˬ cawˇ shiˍ bon chiˇ mvuh tuˬ chi hk'a G'uiˬsha peꞈ laˇ, G'uiˬsha hpu peꞈ laˇ leh vuiˬ g'a ve, G'uiˬsha hpu peꞈ laˇ leh vuiˬ g'a ve pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. G'uiˬsha laꞈ meuˇ te puiˉ ve pa taw, laꞈ meuˇ te puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh te g'a ve pa taw, yaꞈ nyi te g'a taˍ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, bon chiˇ mvuh ve, 2024 awˬ pon teˇ ceuˬ le le le, a sheh htaˇ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ehˉ 18, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ce, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le le. Myaˇ leˉ teˍ giˍ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e bon chiˇ mvuh ve, ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း အခက်ခဲဆုံးသောအရာဖြစ်သည်။ Bon chiˇ mvuh ve, bon jaˇ, bon jaˇ, bon a mehˍ shu peꞈ laˇ k'o k'oˆ sha jaˇ ve, oˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ tehˬ awˬ na bon chiˇ mvuh ve k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon chiˇ mvuh ve, bon a g'a htaˇ ceh bon uiˍ law ve, nawˬ maˇ piˇ a nyi, teˇ pawˆ ngaˬ geh taˇ ca la mehˍ k'o lo, g'a htaˇ ceh bon g'a. Hk'e k'o, nyi ma shiˍ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, psychologist le, စိတ်ပညာရှင် teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ le k'o, bon chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'e nyi ma htaꞈ chehˇ sha piˇ lawˬ ve yoˬ. Nyi ma sha la piˇ lawˬ ve ceˇ. Chaw chi awˬ hk'e nyi ma sha laˇ k'o, a naˍ kaꞈ mehˉ, a naˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi ma sha chehˇ k'o, nyi ma sha k'o ha lehˬ, ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, chi ve htaꞈ kaˇ laˇ hkawˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e Thanksgiving le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e hk'aˬ teˇ chi teˇ yoˬ chi beuꞈ gaˬ leh le, ha pa chi November chi awˬ hk'e teˇ ha pa lonˉ lonˉ yoˬ chi Thanksgiving le, bon chiˇ mvuh ve ha pa tehꞈ shawˍ ve. Thanksgiving chi ve htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Payap University ve Doctor Kaw le, Doctor Hpo Seh, yawˇ hui doctor, ngaˬ hui doctor k'oˆ le, yawˇ hui doctor, doctor k'oˆ le, Doctor Kaw, yawˇ k'o Thanksgiving Thanksgiving chi liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ ce, thanks, awˬ bon uiˍ ve, giving piˇ ve, awˬ bon uiˍ piˇ ve, a shu aꞈ le, bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ le, G'uiˬsha bon piˇ laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw bon chiˇ mvuh chehˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw leh, teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ hk'aw bon naꞈ laˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ suhˉ htaˇ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi chi ve teˇ haˍ pa hk'a gaˬ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ leh, yehˬ k'a yeˬ chehˇ hpehꞈ ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpu shi g'a yehˇ hpehꞈ chehˇ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ce. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ htaˇ ceh, g'a htaˇ ceh bon chiˇ mvuh ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ taw 5, ngaˬ ve kawˆ biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ, biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o a shu kaꞈ bon chiˇ mvuh ve, te g'a jaˇ ve awˬ yanˇ k'o bon chiˇ mvuh ve, aˉ nyi suhˉ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ, ti mi teˇ hpaˍ luˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ paˆ ve k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ le. Kanˉ te kuiˬ k'ai haˍ ve, laꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ, teˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ, teˇ kaˬ kaꞈ k'oˆ mawˬ, bon chiˇ mvuh a k'oˆ leh, ngaˬ hui luˬ poˬ mehˍ, suh la yoˬ mehˍ, ca dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, nehˬ siˉ ve nehˬ siˉ ve k'o, a hpawehˇ choˆ haˍ ve htaꞈ ga tuˬ oˇ ve ca la tiˉ g'awˆ mawˬ le. Bon chiˇ mvuh ve maˇ g'awˆ mawˬ le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e g'a htaˇ k'o, bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ. Maˇ g'a htaˇ k'o, chiˇ mvuh tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Bon chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a chiˇ mvuh ve le k'oˆ k'o, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ sheˍ ve awˬ pa taw, chi ve shehˆ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ Reverend Doctor Paˍ Nehˉ yawˇ htaꞈ k'oˆ le, ngaˬ hui tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ suh laˇ yoˬ suh laˇ yoˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ k'u nyi maˇ hpehꞈ a mawˬ ceˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ awˬ k'u nyi aˉ hpehꞈ teˇ yehˬ kaꞈ le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ suh laˇ yoˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ meuꞈ suh le, awˬ k'u nyi maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve bon chaw ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon yaꞈ nyi awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Chiˇ mvuh ve liꞈ 117 ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Shu hkawˇ k'o, a meˆ, command, chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ehˉ 1 19 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'e, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ awˬ lawn kaꞈ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ la. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le. Chi kaˬ lo bon dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ, bon chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. A sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ awˬ to 1969 te leh 1988 yoˬ. Bon yehˬ chi ve taˍ ve chi awˬ hk'e 1936 hk'awꞈ le. Oˇ kaˬ lo bvuhꞈ neˉ a le, 1936 hk'awꞈ. Oˇ paˉ htaˇ teˇ ngaˬ kaꞈ maˇ mi. Ngaˬ gaˬ la ve kaꞈ 1969 hk'awꞈ. Ngaˬ taˍ gaˬ la ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa saˍ laꞈ lonˉ Reverend Jacob Paˇ le, teˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ te chehˇ a laˇ ve. Oˇ htaˇ k'o ဆေးရုံ yehˬ k'oˆ ve pa taw oˇ paˆ le. Oˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le chi Liꞈ hpu maˍ laˇ ve le, bon cuˇ yiˍ le, co ha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve, peuˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ Richard Yee le, saˍ ma Smalley, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ caoˬ saˍ laꞈ le maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a puˍ saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ lonˉ kaꞈ le, chi kaˬ lo le, teˇ caoˬ saˍ laꞈ te, yawˇ teˇ caoˬ saˍ laꞈ te htaˇ k'o, oˇ teˇ yanˇ chi ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw le, hk'a dehꞈ choˬ kaˬ lo maˍ laˇ taˍ ve pa taw le, hkawˇ yehˬ awˬ hoˉ kaꞈ g'a te taˍ ve, g'a sheh k'ai taˍ ve le. Saˍ lonˉ Sho-eˬ Moˇ hui, saˍ lonˉ Fiˉliˆ hui, saˍ lonˉ Caˬ uiˍ heh, awˬ Caˬ heh co le, saˍ lonˉ Caˬ heh co, saˍ ma lonˉ Doˇ raˬ Pawˇ, saˍ ma lonˉ Juˇ nuˬ Chaˇ le, saˍ lonˉ Htuˇ Sho-eˬ le, saˍ lonˉ Sheˇ Paˇ le, Taˍ lonˉ sheˍ paˇ COVID htaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai leh gawˇ sheˍ, teˇ cawˬ saˍ laꞈ lo, caˬ lonˉ bawˇ niˍ taˉ le, chi ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ awˬ to paˇ gaˬ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi, awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ ve, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ htaˇ, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ le. K'o ngaˬ hui hk'aˬ chawˬ k'ai leh awˬ hk'e shu awˬ g'aˇ piˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve chi kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e chi nawˉ hpaˇ cawˇ yehˬ liꞈ henˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ k'o a choˬ kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ henˇ haˉ htaˇ k'oꞈ e ve le. Chi teˇ hkui shiˉ loˍ shehˆ chehˇ ve saˍ ma jiˇ le le. K'oˆ htaˇ k'o, saˍ ma na uiˍ kawehˉ, saˍ ma iˉ laˆ hui Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve mehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi le. K'o, teˇ tuˬ yehˬ taˇ te leh suhˍ taˇ ngaˬ choˬ kaꞈ henˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, cawˇ yehˬ hpehˇ k'o chaw henˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'e, cawˇ yehˬ hpehˇ-oˬ dawˇ leh chaw Laˇ huˍ liꞈ ca henˇ la dawˇ taˇ vaˇ tiˉ shawˍ law le. Taˇ vaˇ tiˉ shawˍ law k'oˆ gaˇ ve hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kanˉ hk'a dehꞈ te ve le. Bon hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu le, choˬ kaˬ lo le chi teˇ hkui ngaˬ hui, ngaˬ awˬ to le, a sheh k'oˆ hk'e, Caˬ lonˉ htuˇ shuˍ yawˇ kaꞈ chaw ceuˇ caˬ awˬ yaˇ te aˉ leh saˍ laꞈ hpehꞈ aˉ leh k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e, Reverend Doctor Nathan paˇ le, dawˇ teuˆ hk'a gaˬ taˆ e gaˬ ve le, Caˬ lonˉ Hpiˇliˇmuˍ paˇ le, Reverend Doctor Robert Poon le, Doctor A A Win, Doctor Mvuhˇ Raˬ leh ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ lonˉ Robert Poon k'oˆ leh awˬ hk'e, teˇ shiˉ htaˇ Caˬ lonˉ Robert Poon leh awˬ hk'e Caˬ lonˉ Mawˬ Mawˬ Htuˇ laˬ leh ngaˬ chi teˇ shiˉ nawˉ hpaˇ bon g'aw nyi chiˇ mvuh a te, chaw nyi ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu Reverend Doctor Robert Poon hpehꞈ awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ vaˬ k'oˆ la leh yawˇ k'o, Caˬ lonˉ Mawˬ Mawˬ Htuˇ k'o yawˇ kaꞈ ci, ngaˬ hui yaˇ nehˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ yawˇ Sunday school henˇ chehˇ sheˍ k'o hk'e k'o yawˇ kaꞈ choˬ kaꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ ပညာရေးမှူး hk'a gaˬ taˆ e leh awˬ hk'e ngaˬ hui cawˇ yehˬ saˍ laꞈ ma te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'o awˬ hk'e a shuˍ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, ngaˬ viˉ ma lonˉ le saˍ ma dawˬ ehˉ lawˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le, hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ hk'e ဘာသာစုံ ဂုဏ်ထူး leh kaꞈ g'a paˆ le. Chi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ le, Doctor Yaˇ Bon Shiˉ hui hk'a k'ai ve le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ, bon hpawˇ kaꞈ le, bon hpawˇ yaꞈ nyi LBC, KLBA le, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ceh te g'a ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, chi hk'e htaˇ kaꞈ tanˬ leh hk'a dehꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ, Laˇ huˍ liꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, Sunday school le, Sunday school hk'a dehꞈ le, teˇ shiˉ le le maˍ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ leh meuˇ Sunday school saˍ laꞈ ma chi awˬ hk'e saˍ ma lonˉ Doˇ raˬ pawˇ yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ ngaˬ 10 tanˇ leh le, 10 tanˇ chi saˍ ma lonˉ Doˇ raˬ pawˇ yawˇ Liꞈ hpu hiˉ k'awꞈ la leh Sunday school maˍ laˇ ve, 10 tanˇ awˬ a laˇ leh ngaˬ awˬ to kaꞈ Sunday school saˍ laꞈ k'awꞈ g'a ga te a ve le, teˇ hpawˇ cawˇ yehˬ saˍ laꞈ te leh hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e htaˇ kaꞈ tanˬ leh hk'a dehꞈ le, Laˇ huˍ liꞈ hpawˇ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ hpawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, a shawˉ ngaˬ na nyi saˍ laꞈ ma haꞈ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ shawˍ laˇ Sunday school, oˇ ngaˇ moˍ pehˍ leh hk'a dehꞈ te chehˇ shawˍ k'oˆ ve le. Chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e maˇ mehˉ k'ai g'a taˍ. Hk'a gaˬ kuiˬ kaꞈ le, ngaˬ ve Mother Church le, မိခင်အသင်းတော် k'o ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ uiˍ la kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon maˇ leuˇ le. Bon maˇ leuˇ k'o, bon hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ le k'o, hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a luˬ tuˬ le, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ k'awꞈ g'aˇ piˇ chehˇ ve mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ taˍ kawˍ taˉ laˇ ve, yawˇ hui kanˉ te taˉ laˇ ve, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Choˬ kaꞈ ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˉ htaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve law, mehˉ k'ai ve law. Maˇ nawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ nawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ nawˇ ve law. Bon chiˇ mvuh chehˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le k'oˆ ve chaw haˍ htaˇ sha htaˇ, g'a htaˇ maˇ g'a htaˇ, chehˇ sha htaˇ naˬ gawˬ htaˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ. Aˍmoˇ liꞈ ka naˉ ve 5, ehˉ 21, 24 awˬ leh meuˇ shuiˉ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ canˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui ngaˬ geh tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve htawˇ, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ caˍ chu taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui duiˇ ehˍ shaˉ ehˍ te k'a chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve tiˍ hteˆ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ na gaˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ. Te k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ na leh te taˍ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ sheˍ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ maˇ na gaˇ, maˇ nyi gaˇ, maˇ haꞈ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ပါးစပ်က ဘုရား ဘုရား လက်က ကာယ ကာယ le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh ve, te gaˇ hk'e te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon g'aw nyi chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ, ngaˬ hui tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ gu cawˇ law le. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi leh gu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yehˬ g'oꞈ 182 g'oꞈ gaˬ la peuˬ le. A sho-eˬ htaˇ k'o awˬ hk'e maˇ maˇ, a sho-eˬ htaˇ k'o maˇ k'ehˬ. Choˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ kuˉ k'oˍ cehˬ kaꞈ maˇ moˍ, nyi ma haˍ jaˇ. Maˇ k'ehˬ k'oˆ ve chi, Shiˉloꞈ hk'aˆ suhˉ hk'aˆ piˍ naweh ehˆ nawˇ ceˇ iˇ chi ceh cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ chawꞈ ceh yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ shaw kaꞈ, Christmas shaw kaꞈ maꞈ kuˉ k'oˍ cehˬ hawˉ tiˉ yoˬ le. Choˬ kaꞈ ceh tiˉ yoˬ le. Maˇ k'ehˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ teˇ geh le. Yaꞈ nyi k'o awˬ hk'e, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ moˍ. Chi awˬ hk'e awˬ co-e awˬ yanˇ htaiˍ la pa la ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, maˇ la hpuˇ la, uiˍ la k'ehˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ chehˇ leh awˬ hk'e uiˍ la daꞈ la, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ na g'a leh te tuˬ, teˇ pawˆ htaˇ caꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Caꞈ yehˬ lonˉ oˇ ve chi awˬ hk'e, caꞈ yehˬ lonˉ hpehꞈ leh yehˬ maˇ jaˇ. Yehˬ teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ awˬ kaˬ lo, yehˬ miˉ hpeꞈ lo tawˆ-e loꞈ-e te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ IADOM, IADOM, it all depends on me, it all depends on me, အရာအားလုံးသည် ကျွန်တော့်အပေါ် မူတည်သည်. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ le kaꞈ oˇ ve aꞈ nyi, oˇ ve aꞈ nyi k'o oˇ caꞈ yehˬ ceh ngaˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve law. Teˇ g'aˇ le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ na g'a leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te ve pa taw, caꞈ yehˬ oˇ ve mawˇ maˇ maˇ te tawˆ g'a leh, awˬ yawˬ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ na g'a leh te k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a maˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ teˇ geh coˇ caˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh chehˇ, nawˬ bon htaꞈ g'awˬ nyi chehˇ. Nawˬ na la ve awˬ bon maˇ jaˇ tehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ nawˬ ve bon piˇ sheˍ chehˇ. G'awˬ nyi chiˇ mvuh chehˇ awˬ bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ga la ve, nawˬ ga la ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, nawˬ ga shaꞈ teꞈ na la chehˇ ve, nawˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ yehˬ laˇ sheˍ, nawˬ yehˬ laˇ sheˍ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a bon chiˇ mvuh chehˇ, nawˬ bon htaꞈ g'awˬ nyi chehˇ. Nawˬ ve awˬ bon hk'a caˇ kaˇ lawˬ chehˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon laˇ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'oˆ awˬ bon na laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ga la ve, nawˬ ga la ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, nawˬ ga shaꞈ teꞈ na la chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ yehˬ laˇ sheˍ, nawˬ yehˬ laˇ sheˍ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ kanˉ te tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'e yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ pa taw yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui chi a ve. Chi kuiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ yaw ve leh taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon aˬ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2024 hk'awꞈ yaꞈ nyi November ha pa 23 nyi, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te ve geh teˇ geh, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh g'a te hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui committee jehˬ cheˆ jehˬ daꞈ dawˇ hk'aˇ yuˬ daꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ maw maw le ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ shiˉ loˍ nyi lo chehˇ ve le vaˇ eˇ teˇ taw, yawˇ ngaˬ hui ve yehˬ hawˉ chehˇ ve, ngaˬ hui k'o ngaˬ hui ngaˬ yehˬ k'o awˬ na chehˇ ve, hk'e k'o yawˇ chaw kaˬ lo maˇ paw htawˇ, yawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ geh teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ le, na sha jaˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, chi hk'e le ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ kuiˬ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ, k'oˆ piˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ maw maw le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ ta bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve mehˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui tanˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu leh tanˇ tuˬ luˬ bawehˬ piˇ siˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon leh ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon teˇ pawˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui meuˇ piˇ nehˬ ve hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ Henry htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˍ hpaw bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui chaw shaˍ ma chu chu maˇ k'oˆ, g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ uˉ dehˬ niˍ sawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'aw laˇ ve saˍ laꞈ ma dawˬ moˉ naˬ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve saˍ ma hpawˇ leˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve hk'a shuˍ, a ma teˇ hkui awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui awˬ pon bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ caꞈ uiˍ heh ngaˬ hui chehˇ meh te laˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve meh le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ yan ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh k'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ, online hk'aw lo nyi chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui bon k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lehˬ awˬ vuiˬ yuˬ sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ ve haꞈ pehnˇ laꞈ shawˍ te laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ peuˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh kuiˬ lo kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'e gaˬ la taˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui neˇ paˇ lehˬ hk'aw lo taˆ la taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu nehˬ hk'aw laˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ mui a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo te leh a ciˉ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. A ciˉ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ceˇ cawˬ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, bon kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, bon kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ a ciˉ tuˬ huˉ a la leh shaˍ riˉ chaˆ peuˬ ha tuˬ piˇ a shaˍ oˇ ve shaˍ laꞈ ca leh, ha tuˬ piˇ a le. Nawˬ maˇ tuˬ piˇ a k'o shu tuˬ miˬ maˇ shiˍ leh le. Teˇ g'aˇ le le hawˉ yaˇ miˇ hpawˇ ve teˇ g'uiˬ g'a cawˬ le. Shaˍ ma shehˆ uˉ hui, shaˍ ma maˇ diˬ hui, oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve hkehˇ a shu cawˬ sheˍ le naˍ. Chaw pawˆ maˇ chehˇ laˇ, shaˍ laꞈ teˇ maˇ laˬ le. Yaꞈ nyi oˇ kaꞈ ve, vaꞈ tawꞈ aˉ k'aꞈ caˇ leh teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo k'ai a law le. Ngaˬ hui awˬ pa lo teˇ g'aˇ g'aˇ mui a ve cawˬ leh naˍ, bon kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, nawˬ hui g'a ga ha lehˬ la g'a ga heuˆ la ve teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ caˇ tuˬ te ve le. Yaˇ ehˉ kaꞈ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ lawn k'o 165 hpui lawˇ tcuhˉ ve yoˬ. Chi yehˬ k'a ma lonˉ hkaˉ maˆ ve k'aw jaw hk'oˆ k'o, ngaˬ hui co kaˉ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve BN le, committee awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teh taˍ piˇ shaˍ. K'o ngaˬ hui gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'o, co paˉ ve yehˬ ve k'aw jaw hk'oˆ taˆ e tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw mui a ve chi hkaˉ maˆ ceh kaꞈ maˇ biˇ taˍ law le. Ca taw hk'a peu-eˬ oˇ hkaˉ maˆ loꞈ e kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Co hk'oˆ maˇ taˆ e g'aꞈ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw maˇ laˇ k'o maˇ dawˇ la dawˇ leh co hk'oˆ kaꞈ te a ve, oˇ ve awˬ baˬ laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ caˇ piˇ loˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, yehˬ hkaˉ maˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e k'o kaꞈ hk'a peu-eˬ dawˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ caˇ tuˬ yoˬ. K'o k'o awˬ tiˉ k'o awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ lehˬ keu teh laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve keu caˇ peuˬ k'o, k'awꞈ laiˉ pawehˇ chi awˬ suhˍ pawehˇ htuˇ maˇ te laˇ-oˬ. A shu yawˇ ve zaˬ loˍ yuˬ a leh oˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ tcuh a leh oˇ awˬ paˇ awˬ shaˉ hk'aˆ teh laˇ ve cawˬ le awˬ kaˬ leh, oˇ ve k'awꞈ keu a leh a shu hk'aw k'awꞈ caˇ leh keu caˇ k'ai tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, vaꞈ shaˍ nuˇ shaˍ g'aˇ shaˍ ngaˇ shaˍ te a ve le, awˬ ceuˬ ve te a ve teˇ chi aˉ hpeꞈ te a shaˍ k'o 11 hkehˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Le awˬ chi 11 hkehˇ cawˬ a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw mehˍ mehˍ pehˇ pehˇ teˇ geh le hpawnˬ caˇ taˇ sheˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la leh awˬ hk'aw leh gu a laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ htiˇ ehˉ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ sheˍ. K'o teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw ve laꞈ shawˍ htaꞈ gu chehˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ paˍ hui hpoˇ sheˍ hui teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ hk'aw leh chi ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu leh piˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o cawˬ paˉ lo peu a ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw yawˇ nyi leh te laˇ tuˬ yoˬ. K'o k'o loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ kaꞈ ca k'oˆ piˇ a k'o yawˇ nyi leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve laꞈ meuˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve leh ngaˬ hui bon chiˇ mvuh la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ awˬ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. K'o k'o ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ hkehˉ chaw chehˇ ve pa taw nawˬ hui ve bon uiˍ hkawˇ a shawˉ pawˍ shiˉ nyi htaˇ yaw laˇ tuˬ gu a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui taˇ ve luˬ ve te ve teˇ chiˉ aˉ k'oˆ laˇ mawˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Shawˉ pawˍ te a le oˇ ve awˬ shu maˇ chehˇ htaˇ nehˉ hk'a nehˉ k'oˆ daꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ hkehˉ chaw chehˇ ve pa taw ngaˬ hui te ve awˬ bon teˇ hpaˍ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ piˇ a tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon gu taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve htaꞈ saˍ laꞈ ma hpawˇ liꞈ naˉ paˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ le chi ve k'a muiˬ liꞈ 328 ve htaꞈ k'a peuˬ k'o, bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ poˍ shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh le bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˉ leh ngaˬ hui tawˆ e leh teˇ pawˆ tiˉ caˇ k'ai dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a shiˉ te leh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a te hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a kaˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ tcuh taˍ caˇ taˍ ve tcuh yaˇ uiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a henˇ g'a na taˍ peuˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nyi ma gu k'ai g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ puiˉ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 182 yehˬ, yehˬ g'oꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve pa taw bon chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Mehˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. A pa G'uiˬsha-oˬ, peuˬ taˍ shoˇ taˍ ve aꞈ kehˉ chi pun ha pun yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ awˬ bon awˬ shiˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ bon laꞈ shawnˍ G'uiˬsha nawˬ geh biˇ sheˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ yehˬ k'a le awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ la ve yoˬ. G'a yuˬ g'a caˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a leh, g'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ yiˬ kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ g'awˬ yuˬ shiˍ yuˬ sheh k'ai haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi caˇ tuˬ laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ caˇ ve dawˬ tuˬ yoˬ. Aˬmenˍ. Caˇ kuiˬ hto ve teˇ ceuˬ le lo le ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o le, oˇ mvuhˇ kaꞈ teh awˬ hawˉ lo gu a ve yoˬ le. Yawˇ yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ yawˇ hk'aw yawˇ caˇ piˇ chaw mawˇ chaw mawˇ hk'aw teˇ hk'awˇ caˇ k'aꞈ caˇ awˬ chi awˬ hk'a shuˍ tiˉ ve yoˬ le. Kehˬ te caˇ g'a tuˬ awˬ te pehˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, yaꞈ nyi hk'e bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, taˇ kaꞈ taˇ naˬ piˇ le, suh kaꞈ taˇ suh piˇ le, chehˇ ha cawˬ sha hk'a dehꞈ cawˬ leh bon chiˇ mvuh g'a kuiˬ lo k'awꞈ ga laˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ sheh caˉ taw yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ 328, yawˇ ve awˬ pon shehˆ peuˬ cawˬ ve htaꞈ k'a peuˬ htaˇ bon shiˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a miˬ shehˆ pawˆ k'a taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ baˬ lo te caˇ te dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ miˬ htaˇ ngaˬ hui mehˉ leh daꞈ ve awˬ lawn sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha iˉ kaˆ hk'oˆ leh uiˍ la mvuh la piˇ ve, awˬ yeˬ htaꞈ yeˬ la piˇ tuˬ, yawˇ mvuhˇ yeˬ la tcuh ve, awˬ shiˍ nawˬ la tuˬ awˬ pon yeˬ la piˇ ve, daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw lo yaˇ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, suh ve maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leh veuꞈ tawˍ peuˬ k'ai hpaˍ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ yawˇ hkawˇ na, ngaˬ ehˉ htaꞈ yawˇ caˇ piˇ. Yawˇ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi te caˇ laˇ ve, daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw lo yaˇ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ pon Awˬ pa nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a tanˇ laˇ ve htaꞈ a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh nyi ma taˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, leh kuˬ piˇ taˇ paˇ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ lo gaˬ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.